kece sara na veiwekani ni dua vata voli mai ena sala ni kaburaki oka na Viti FM, kidavaki tu mai na gauna ni Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena sala ni kaburaki oka na Viti FM. Ia, dina ni vauci keda sara tiko na olo ni rawa ena vuku ni nona sa mai kacivi na iTaukei se na kavetani ni vakadromusiga ena veiyakavi kece sara. Tua Maikeli Radua, dua na olo ni rawa tarai keda tiko. Io, mai vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na weka ni siteseni qoka na Viti FM ena vuku ni veisemati ena vuku ni Suru na Belo kei Total Fiji, ka dau raici tu kina o Tua ena vuku ni live ena veiyakavi kece sara. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena ruku ni comment section qori, qai biuta mai kina nomuni veinanumi ena sere. Suru na Belo kei Total Fiji, me rawa ni da na veinanumi tu ena sere me na laki yacova tu na 5 na kaloko ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Au nomuni toka dau ni veiqaravi, Samu Turagatani, veikidavaki tiko yani vei kemuni kece sara na weka ni siteseni qoka na sala ni kaburaki qoka na Viti FM ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Dina ni sa mai yali o Tua, dodonu me laurai tiko ena yakavi vinaka nikua ena vuku ni Suru na Belo. Sa mai yaco na nona lewa ni turaga na veikacivi ni nona bula. Ia, dua na vakavuli levu sa biuta tu mai o koya me da dau bula mamarau tu ena veigauna kece sara. Noda bula voli e dala ni vuravura qoka. Bula vinaka vei Marica Watiri, ni bula vinaka. Suru na Belo kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki tiko ena yakavi vinaka nikua, yakavi ni Suru na Belo ena vakadromusiga ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Suru na Belo kei Total Energies and Total Fiji ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tu yani vei Marica Watiri, Seruaia Bavai, Veniana Nakuruilagi, Lagilagi Tabakisuva, Noja Roko Tuira, kei Sia Brian. Kila vei keda kece sara, vei kemuni na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live, TikTok Live ni Viti FM, YouTube channel ni Viti FM, sega ni rawarawa na yakavi ni vakadromusiga edaidai baleta na vuku ni Suru na Belo eda dau mai veisemati kina ena volamata kei Tua Maikeli Radua. Dina ni sa yali ena volamata ena yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka levu tu yani ena vuku ni noda veinanumi tu ena sere ena yakavi bogi, ena yakavi vinaka edaidai, e. Emele, bula vinaka, vakatale kina vei Etika Saukilagi, Dima Cokanawai, dou bula vinaka. Joeli Lesivanua Rika, bula vinaka mai Korovou, Tailevu. Ni sa bula vinaka vei Elena Cana Kaivata. Isa, mosimosi dina, vakatale kina vei Sepa, Thomas Botitu, dou bula vinaka. Vakatale kina vei kemuni kece sara, Kini Salote, Simon Turaganivalu, Ruci Rasue, NDM Tuapati, Maloto Vata, vakatale kina vei kemuni kece sara, Eseta Radua, dou bula vinaka, vakatale kina na vuvale nei Tua mai Vesivesi, Kinoya. Ena yakavi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka levu tu yani ena vuku ni veisemati tu mai na sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Sere qo na vakatarogi tu yani vei kemuni kece sara na weka ni vuvale ni siteseni sala ni kaburaki qoka na Viti FM, ka vakatale kina vuvale nei Tua mai na koro vakaturaga o Waikete, mai Nakelo, Tailevu, ka vakatale kina vei kemudou na veitinani mai Vesivesi, Kinoya, ena yakavi vinaka edaidai. Io, sa vinaka vei keda kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Yakavi tiko ni vakadromusiga vei keda ena vuku ni Suru na Belo kei Total Fiji. Yakavi sega ni rawarawa vei keda kece sara na veiwekani lewe i Viti ena vuku ni kena mai tara keda tiko na olo ni rawa. Qo e dua na turaga tua mai Karadua. Dua na turaga vosota tu na dredre. Na veidredre kece keimami lako curuma tu na sala ni kaburaki qo, keimami na dau kacikacivaki. Na dredre ni vuvale. Na veidredre kece sara keimami dau lako curuma tu mai vale, keimami qai dau kauta mai. Neimami mai saga me vakamarautaki kemuni na lewe ni vanua ena veigauna kece sara. Qo dua na turaga. Au kila qo dua na turaga sa bau solia na nona bula ena vuku ni veiqaravi ena nomuni valeniwalesi qo ka na Viti FM. 29 na yabaki ni nona veiqaravi, sa bau dua na 29 na yabaki ni nona vosota voli. Na veika e lako curuma e veisiga e sega vakadua tu vakasuka o turaga tau Mike ena vuku ni nona veiqaravi o tua. Keimami sa lako mai keimami na Kavuvou. Qai mai vakavulici keimami, trainitaki keimami. Na imatai mada ga ni ka trainitaki keimami kina o koya na yalomu. Mo veisautaka na yalomu, mo dau mamarau. Kevaka o tamata yalo kaukaua tu mai vale, o sega ni dau kauwaitaka na tamata. I loma qo qai mai trainitaki koya kina, trainitaki kina o koya mo tamata yalo malumalumu. Mo dau veirokovi. Kena ikarua, na nomu dau bulataka na veisiga na bula mamarau mo rawa ni qaravi ira kina na lewe ni vanua. Dau vuqa na vosa e tau tu vei keimami na dau kabukaburaki na walesi. Vuqa na vosa. Ia na sega ni kilai tu na veivosa kece qori sa mai veitavulici kina o tua. Na mai curu ga mai loma qo na levu na negative comments. Kemudou na ciqoma, dou tu vakatagane, dou qaravi ira ena yalo mamarau. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai na ivakavuvuli levu me biuta o tua ena sala ni kaburaki qo ka na Viti FM. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia tomani tiko na noda veinanumi ena sere ena vuku ni Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai. Dou bula vinaka na vuvale vakaitalatala mai Toga, vakatalega kina vei Lote Ranadali, turaga ni talatala, Adi Asenaca Lagilagi Mara, bula vinaka vei Ana Vunukula, tamai Oli Mataloa, Ioane, vakatalega kina vei Usai Roi Tawake, Enele Mafi, dou bula vinaka Magi Sikivou, Ekari Bolavei, Mere Naradua, dou sa bula vinaka. Sue Ema, vakatalega kina vei kemuni kece sara, Fina, isa, dou bula vinaka na ilawalawa dou sema tiko mai qo. Kina Salote Simon turaga ni valu, vakatalega kina vei Mili, dou bula vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Vei kemudou mai Christchurch, New Zealand, vei kemuni kece na itokani vaka dau ni veiwekani kei na vuvale ni veiwekani qoka ni sala ni kaburaki qoka ni Viti FM. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena yakavi nikua, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina qori. Isa, dau vaka tu qo ena Suru na Belo na veiyakavi kece sara ni rogoca tu na domo i Tua Maikeli Radua. Ia nikua sa mai seva tu na inaki ni ka kece ga, mai kacivi tu na turaga o Tua Maikeli Radua ena yakavi nikua. Sa cavuta na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ia Alexa Vakawalu, dou bula vinaka, sa mai cava tu qo o Waimanu Apartment, vei kemuni kece sara na veiwekani. Dua na vosa a tukuna o koya vei au na gauna au veiwaletaki koya kina me baleta na Waimanu Apartment, qai tukuna o koya vei au, i Samu, dua na konakona qori, na gauna keitou sa veitalanoa tiko kina, qai tukuna o koya vei au, i boy, na boy, rogoca eso na vinaka tagane. Au na sauma vei iko, au na sauma vei iko na ka iko cakava ena sarava o vuravura, na ka iko cakava vei au. Isa. Se nikua dua na ka mosimosi dina ni sauma tu o Tua na veika kece a caka vei koya, qai sauma tu o koya me vakararawataka tu na yalo kece, na yaloda kece na veiwekani dou sema tu mai ena sala ni kaburaki na Viti FM. Isa. Oti vakadua na domo koula ya. Sa qai dua dina konakona oqo daru sa qai mai sota dina tu kina Tua. Kemuni sa naba dua tu ga, naba dua tu ga ena sala ni kaburaki na Viti FM, ena buturara ni veivakamarautaki. Dau ni kacikacivaki na walesi ni naba dua tu ga. Me yacova ni na takali o vuravura kina kemuni na naba dua tu ga. Da sega ni rawa ni tukuna rawa na nona lewa na Kalou ena vuku ni nona veikacivi e dau vatu ya. Io, au vakavinavinaka tu vei kemuni kece sara. Vei Jina Buli, Yusi Susana Uluidovia, Yusi Racaca, Yunisi Racaca, dou bula vinaka. A vaka tale ga kina kemuni kece sara na sema tiko mai. Dua na gauna, dua na gauna sa vei neitou vakatubu kumi, neitou sega ni dau kauti na lala qo ka o Deme, o Rocks, o Outs. Sa tukuna o Tua vei keitou, kemudou sa rairai qase sara ga. Mo dou dau vakavulici kemudou, mo dou dau vakasavasavataki kemudou na kemudou irairai. Ni ra na rai tiko mai o ira na nodatou, o ira tamata da vakamarautaka tiko veisiga, datou vakamarautaki ira tiko veisiga. Ni ra na rai tiko mai, raici kemudou ni dou duka laivi tu vaqori kemudou rairai. Na cava era na kaya? Na cava era na kaya? Na kemudou rairai ena vakaraitaki kemudou tiko veisiga. Isa, dua na vuli levu mai biuta tu o Tua sa lako. Isa, bula vinaka vei Joe Saqa, Lex Vakawalu, Tamai Dina Cika, Temalesi Bavicena, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na veiwekani ni duavata voli mai ena yakavi nikua ena vuku ni noda veisemati voli ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Ia mai yali o Tua, da toso toka keda na bula, da marau vakalevu. Marau vakalevu, da matadredredre tu ga na veigauna kece sara. Noda sota vakaveiwekani, kevaka o cata tu na wekamu, dua na vuli levu biuta o Tua. Yalomamarau tiko ena veigauna kece sara ni nomu bula voli ena dela ni vuravura qoka. Ia tomani tiko na nodaru veinanumi na sere, bula vinaka tu ga vei kemuni kece sara vei, isa, bula re Ravato, Eta Naboti Loma, vei kemuni kece sara na weka ni siteseni qoka, na sala ni kaburaki qoka, na Viti FM. Isa. Sa mosimosi. Io, bula vinaka vei GT Silivale, Keli Drevato, isa, bula se Keli. Tinai Teca Tuisemi, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatale kina vei Tima Ragio. Bula si, vinaka vakalevu na veisemati, vakatale kina vei Di Tuigalu vakadua. Nunia Salaivalu, ni bula vinaka ena yakavi nikua. Ia bula vinaka vei Tavai, ia Viliame, vakatale kina vei Josefa, Jovesa Naimila. Bula vinaka vei kemuni kece sara na weka ni siteseni ni dau sema tiko mai vanua tani, vei kemuni ni dau sema tiko mai na Facebook Live. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ni da na veilomani tiko vakalevu, veilomani tiko, matamamarau tiko ena veigauna kece sara ni noda bula voli ena siga vinaka edaidai. Bula re, bula re Rapuama, Loni Soroaqa, taciqu Tua, bula sia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dau vaqo sa dau vakabula tu na vei kemuni o Tua ena matamamarau. Vunitaka tu na veika dredre lako curumi e veisiga. Me dau vakabula tu na vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau sema toka mai ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM, e. Sa cava tu o Tua? Isa, tukuna mai Keli ni sa dau vuki tukuna tiko o Tua. Dau vakaukauwa mai, o yau sa vo ga vakalailai qo meu sa lako. Keitou qai dau nanuma tiko me lako me sa laki marautaka na nona FNPF ni sa vakacegu, me sa cegu na job ena siteseni. Ia sega ni kilai na nona qai vosa tiko o Tua, ia sa tukuna tiko ga ni o koya sa gadreva dina na lako me sa lako tu vakadua. Ka mosimosi na veitawasei sa mai cakava tu o koya vei keda kece na veiwekani, weka ni siteseni ena yakavi vinaka nikua. Life is fun and twisty. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, iotioti ni wasewase ni nodaru veinanumi na sere ena vuku ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni kece sara, bula vinaka vei tamai Jiko Apeci, se tarava qori me qai votai vei iratou na timi ni Nokonoko. Rava rau tara tiko qo ka mai Laua Ruveni, o Laua Ruveni, o Voto Sake Vereti, o Para Vamivi na nodratou kavetani. O Koto mai Levani Delai mai Navatuiyaba Toga, dou sa bula vinaka. Na Rube Rosi, dou bula vinaka, vakatale kina vei Waisake, ka vakatale kina vei Vasco. Vasco Marama, dou sa bula vinaka. Au vakabula tale vei Timoci Rabune, Tinai Meme Uluvula, bula vinaka Roko. Bula vinaka, vakarorogo tale qo ka i Hawke's Bay mai Niusiladi. Vei Malo, Nemo, Malo, Peno, Bis, kei Roko. Sobu tiko na vakacegu vei keda kece sara. Vocea N, dou bula vinaka mai vei Esava Natadevo, i Nukulau mai Ra, se tu na cavi kina o Litia Vuetaki, Steveni Vuetaki, Suka mai Navuli mai Howell Road, dou sa bula vinaka. Ena yakavi vinaka nikua. Veinanumi tale qo ka vei iratou na lewe ni timi ni Hot Brand Kitchen, e Dena Raunadi, dou sa bula vinaka. Ka vakatale kina vei Dauna Camari, dou bula vinaka. Ka vakatale kina vei Salome, bula si qo i Nadi, vanua vinaka tiko yani Asinate, bula vinaka, koronivuli e Ulukorovatu Primary School. Dou sa bula vinaka vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai. Ka vakatale kina vei Rupeni Bulavou, vakatale kina vei Taniela Ligaga. Dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tu na Viti FM, iotioti ni kena wasewase ena yakavi vinaka nikua ni nodaru Suru na Belo. Sere qo me noda vata kece sara na veiwekani. E JJ Ciku Bulasia. Sana.